Hello, good morning. Welcome back my channel. Moi ekta duita kotha kobo. Dialogue nisna bi hobo. Moi bahar te thaka manu khan ke kobo. Aro bahar te thaka manu khan, sathi khan kiman jon ase. Aro moikhan bosti te thaka manu khan toh ama baba logote thaki kena kheti te ja aro nohoile toh kote kote jaile bi ama baba ke modot kuri na thaki ase. Aro bahar te thaka manu khan upai nai, etu khan toh gaon khuli na thaki bole bi pare, nijor para nakhai kena. Bacha time te, moikhan bacha time te thaka time te toh, aro moikhan bacha time te thaka time te toh ama baba khan para, tai khan para nakhai kena moikhan ke khilai ase toh na. Aro etia toh moikhan para tai khan ke khila bole time ase toh, dangor hoise toh. Aro kunba toh poisa kamabo, nijor para khabo, moto soto khan khabo, nohoile toh family khuli le bi, nokhuli le bi, enaka khai dina, ena thaka lab toh nijor para khai dise koile toh, aro nijor laga bhoni school ja khan ke, aro nijor laga kokai didi khan school ja khan ke pathabi na. Poisa toh nijor para kamabo, nijor para khabo, moto soto aro sob moto khabo aro kapra dam dam laga lagabo. Etu moikhan para loi dia nimite toh bhai para, moi para loa logote toh bhai para lobi. Moi para loa toh eni tita hobo koa nisna. Bhoni ke dibo, nohoile toh kokai bhai, kokai dada ke dibo, nohoile toh school pathabo. Nijor para khaise koile toh ama baba ke dibo, ena bhabna kore na. Aro nohoile toh sathi logote enjoy kuribo toh hoi kuribo. Etu toh koa nisna kuribo toh ki hoile bi para tak kuribo, hoile bi eni kom se kom 15,000 paise koile toh etu la 5,000 toh apni lobi nai. 5,000 toh bosti te ama baba khan ke pathabi nai. Aro 10,000 loise koile toh 6,000 pathabi, 4,000 toh apni lobi nai. Ena koile ama baba ke morom kuri ase toh. Moikhan la life toh ketia moribo najane de. Moikhan la life toh etu paper, plain paper nisna ase. Aro ajikali pata khan ulai ase na, pata toh ulabo aro ketia mori jabo, kote kote jabo najane na. Moikhan la life bi enaka ase. Ena hoa para moi bi YouTube khula toh moi eni misa misi eku eni moi dikha toh eku nai, hoile bi sathi khan logote jana jani hobo na, sob manu khan YouTube ke manu khan sathi khan bhal log pai koi nai khula ase de moi. Ki ki hoile bi kote kote jaile hoile bi sathi khan pa toh rasta kote ase ena koile bi najane le bi bhal para dekhai de. Aro rasta moikhan kote bi rasta najani na thaka time te na, aro sathi khan para eni najana manu ase koile toh rasta kote ase na ena koile bi bhal para ephale ase ena koile etu ase toh. Aro bhal manu khan para moikhan jani na thaka manu.